Azul, azul merra fell-awen. Agimaḍ akka, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer tmaziɣt Musawi srid si taddart n Iwaquren. Ssarameɣ ad d-tkecmem ɣer srid-agi. Ad nemmeslayet akka ɣef 8 seg meɣres. D tafaska n tmeṭṭut neɣ d asuter n izerfan n tmeṭṭut. Ay adra, ass-agi tameṭṭut tessaweḍ ad tesɛu izerfan neɣ xaṭi? Uqbel kan ad bduɣ srid-agi, am yal tikkelt ad siwḍeɣ ṛṛeḥma i yemma akked tlawin akkit yemmuten di ddunit, nessawaḍ-asent ṛṛeḥma, ad ẓẓlent ɣef yidis ayeffus di lǧennet. Sakin awal ɣef 8 seg meɣres, ansi i d-yebda usuter n tmeṭṭut ɣef izerfan-is. Meryem Aya, bonne fête, ṣaḥḥit, bonne fête ula i kenwi. Yusef, azul, ɛeslama, Agila, azul. Donc, nejbed ciṭuḥ akka deg umezruy, ad nuɣal ar useggas n 1908, 8 seg meɣres 1908, di Marikan, kkrent-d kra n tlawin tiṭelyaniyin, timarikaniyin, xeddment di lluzin n taḍuṭ, bɣant neɣ ssutrent i wakken ad sent-rnun ciṭuḥ deg la paye-nni-nsent neɣ di ccehriya-nni-nsent i neqqar s teqbaylit. Iggumma umɛellem, d acu i yexdem? Yeǧǧa-tent zdaxel n lluzin, yeqfel irkul tiwwura, yesserɣ lluzin-nni anda rɣant tlawin-nni, gar-asent tiṭelyaniyin akked tmarikaniyin. D tawaɣit, d taxazabit i d-yeḍran deg useggas n 1908. Ṣaḥit a Ɛadel, ṣaḥit a Tiziri, ṣaḥit a Yasmina. Nniɣ-d, uqbel kan ad tt-nettarra si ccḍeḥ d lɣenyat d timeɣriwin, ilaq ad nẓer ansi d-yefruri l'événement neɣ tadyant. Tadyant-agi n 8 seg meɣres, nniɣ tejbed deg umezruy ar useggas n 1908, di tmurt n Marikan, anda tiṭelyaniyin akked tmarikaniyin xeddment di lluzin n taḍuṭ, ssutrent i wakken ad sent-rnun ciṭuḥ n tedrimt. Dɣa yerfa umɛellem, yerra irkul tiwwura n lluzin, yessenteɛ-it, wwant neɣ rɣant tlawin-nni. D wagi d tadyant d-yeḍran deg useggas n 1908, 8 seg meɣres. Imir yeqqim-d deg myal aseggas tameṭṭut tessutur izerfan-is. Ass yecban ass-agi aql-aɣ deg 2022 seg 1908, anda tewweḍ ass-agi, i teqqar azul Ɛmer Agila. Ṣaḥit a Liberté, tgugmeḍ, in-as azul. Nekk ur s-d-sliɣ ara, ini-d. Ɛeggeḍ ciṭ. Mi s-yehwa yettɛeggiḍ. Bonne fête, ṣaḥit, atan ur d-tban ara akk ɣur-i, ma yella wi d-yettnezzihen neɣ maɛlic, nniɣ-d ɛeddaɣ-d kan i wakken ad nemmeslay ciṭuḥ akka ɣef umezruy yelhan i syin ciṭuḥ timsal, amek d-bdant d wamek nnernant. Ass yecban ass-a, awal-nneɣ ad d-yili ɣef tmeṭṭut taqbaylit, imi tazmert irkul i tlawin n ddunit, am akken ma llant, anda ma llant, plutôt di rebɛa n tɣemmar, meɛna tameṭṭut taqbaylit tnuḍeḥ aṭas. Ṣaḥit a Raca, ṣaḥit, iḥerz-am ayen tesɛiḍ. Mustafa, azul. Nasira, azul. Nniɣ-d tameṭṭut taqbaylit ass-agi, anida-tt deg izerfan? Ɛebderrezzaq, tanemmirt, Ɛebderrezzaq. Amaziɣ ilelli, aḥuddu ḥunu fell-am, ṣaḥit ay Amaziɣ. Anda d-teggra ass-agi tmeṭṭut taqbaylit gar izerfan d wazal, ay adra tesɛa azal neɣ ur tesɛi ara? Ay adra tewweḍ ass-agi tmeṭṭut taqbaylit anda wwḍent irkul tlawin n leǧnas, neɣ tettuɣal timendeffirt gar wayen yellan d tiẓin ɣer zdat d wayen yellan tuɣalin timendeffirt? Nebɣa ad nesqerdec ass-agi timsal, nniɣ-d nekkni ɣ-yecqan d tameṭṭut tamaziɣt, tameṭṭut taqbaylit. Yasmin Lɣaliya, ɛeslama. Zuza, ɛeslama. Malika Tamilla, azul, ɛeslama. Tafaska tamerbuḥt tameggazt i myal tameṭṭut, alabeɛda tameṭṭut taqbaylit tamaziɣt, tameṭṭut yettnaḍaḥen. Yeḥyawi Yeḥya, ṣaḥit. Anis JSK, ṣaḥit. Ulac fell-as ay Amaziɣ, d tafaska tameggazt a Zuza. Azul a Ḥaman, Malik Merzuq, azul, ṣaḥa lɛid-nwen, Ṣaliḥa Saliya, bonne fête, ṣaḥit. Murad Fudil, azul fell-am, azul. Nniɣ-d Naṣer Ddaḥman, bonne fête, ṣaḥit. Tameṭṭut tuklal ussan irkul d ussan-is, je suis contre nekk alma d 8 seg meɣres ara d-nemmekti tameṭṭut, alabeɛda nekkini s yisem-iw akka d tameɣnast n yidles amaziɣ, nettmeslay ɣef tmeṭṭut tamaziɣt taqbaylit. Anda-ten izerfan n tmeṭṭut ass-agi? Tesmektayem Taseɛdit, siwa di lweqt n leqdic, mazal ass-agi argaz aqbayli yettwali tameṭṭut-is di tkuzint kan, ilaq ad tɛerrek ass kamel i wakken ad tesɛu azal. Ay adra ass-agi tameṭṭut-nneɣ teffeɣ s annaren, ay adra nniɣ-d mazal-itt kan akken tella tmeṭṭut n zik-nni akkinna, d timsal ara nesqerdec. Ssarameɣ myal yiwen deg-wen ad ɣ-d-yefk tikti i wakken ad naweḍ neɣ ad nessiweḍ ad nesqerdec wa nesfeḍ aɣebbar ɣef kra n temsal. Tɣennat Newwara, la diva Newwara, Tecnam akk ɣef zzin-iw, tecnam ɣef lḥerma i kesbeɣ. Ḥedd ur d-yemmekti lḥeqq-iw, d lmal i ttwaneḥsabeɣ. Ass-a mi d-ldint wallen-iw, yid-wen ad mḥasabeɣ. Ayɣer d-ttmektayem kan Taseɛdit siwa di lweqt n leqdic? Tameṭṭut d iḥulfan, tameṭṭut d amdan. Xedmeɣ-d iḍelli une citation, tejjini aṭas n yergazen, aṭas i d-yerran ɣef la citation, nniɣ-d argaz ur nxeddem ara azal i tmeṭṭut, ur yestahel ara neɣ ur yuklal ara isem n wergaz. Qqaren-iyi-d ay adra tameṭṭut ur ixeddmen ara leqder i wergaz. Azul seg udrar Iwaqquren, azul ay Awaqqur, ɛeslama-k. Les roses de l'Oasis, bonne fête, ṣaḥit. Ḥusin neɣ Ḥusim, azul, ɛeslama. Nniɣ-d aṭas i d-yerran ɣef la citation-nni, neɣ nnan-iyi-d i tmeṭṭut ur nxeddem ara leqder i wergaz-is, ay adra tuklal ad tili d tameṭṭut. Tameṭṭut d wergaz akken i ddukulen. Ma nemmeslay-d ɣef tmeṭṭut, nemmeslay-d ɣef wergaz, ma nemmeslay-d ɣef wergaz, nemmeslay-d ɣef tmeṭṭut. Tameṭṭut d tigejdit, argaz, qqaren tameṭṭut d lsas, argaz d ajgu alemmas. Ad tafeḍ yemma ass-a yal ccɣel yers-d ɣer-s. Twalaḍ, Racha Ɛelwi, justement, d wagi d ass i ɛzizen, tameṭṭut ad s-d-qḍun, ad s-d-ɛebbin, ruḥ ad tniwleḍ. D wagi d leqder i ttgin, malheureusement, nniɣ-d i tmeṭṭut ass yecban ass-agi deg 2022, tulawin wwḍent s igenwan. Nekkni nettmuqul ay adra yecbeḥ ad d-txedmeḍ srid neɣ ur d-txeddmeḍ ara. Ay adra d lɛib neɣ d leḥram tameṭṭut ad d-temmeslay zdat yergazen, mazal timetti-nneɣ d timetti ijebden timendeffirt, iɛreq-aɣ leḥlal akked leḥram. Lɛid tamerbuḥt a Mazzuha, tanemmirt. Iman, bonne fête, ṣaḥit, tameṭṭut taqbaylit d azamul, gar-asent kemmi, ṣaḥit ay Amaziɣ. Lɛid amerbuḥ, ṣaḥit ay Awaqqur. Lɛid nniɣ-d tamerbuḥt, ussan irkell nekk ɣur-i d leɛyud n tmeṭṭut. Ussan akk d tifaskiwin n tmeṭṭut. Ad tt-id-ɛiwdeɣ, argaz ur ngi ara azal i tmeṭṭut ur yuklal ara isem n wergaz. Tameṭṭut daɣen ur nettqadar ara argaz, ur nettqadar ara weltma-s tameṭṭut, ur tuklal ara isem n tmeṭṭut. Argaz d tmeṭṭut yessen i tebna tmetti akk di tmura, mačči ɣas di tmetti taqbaylit, ala beɛda timetti-nneɣ taqbaylit, tameṭṭut tebded ɣer rrif n wergaz, ama di lqerḥ, ama di lferḥ, yerna werǧin i d-tenna aḥ, ass kamel nettat d leqdic, ass kamel nettat d aɛebbi, ur d-teqqar ara aḥ. Anta tameṭṭut i yuklalen arraz nnig tameṭṭut-nneɣ, tameṭṭut taqbaylit? Nniɣ-d ar ass-agi, lukan ad tesxedmeḍ wissen d acu, ad ak-tini, d tagi d tudert ɣur-neɣ, d acu d tudert ɣur aṭas n tlawin, ad teɛteb, ad teqdec, ad tgen deg yiḍ, nettat ɣur-s texdem akk ayen ilaqen. D tameṭṭut ur nessutur ara, ad twaliḍ, ad neddem kan un petit exemple, lǧiran-nneɣ aɛraben, ad tafeḍ tilawin-nsen akk ɛlulqent d ddhubat. Tameṭṭut taqbaylit werǧin d-tecriḍ i wakken ad tesɛu ddheb, werǧin d-tecriḍ i wakken ad tels lqecc lɛali. Efk-as taqendurt simple n teqbaylit, ma terna-yas ciṭ n wezrar neɣ ur s-terni ara, ɣur-s d tin i d tudert. Ad d-ternu si lǧib-is, ma yella fkan-as-d imawlan-is, trennu-t-id i tarwa-s akked wergaz-is. Anta tameṭṭut i ixeddmen ayen txeddem tmeṭṭut taqbaylit? Mulud Muhni, tanemmirt. Nniɣ-d tulawin akk n ddunit uklalent sser akked liser, tulawin akk uklalent azal. D tameṭṭut i d-yeskarayen argaz, nekk ɣur-i argaz ma yeqbeḥ ur yettqadar ara tameṭṭut, d tameṭṭut-nni ur s-nwenneɛ ara ttrebga i wergaz, axaṭer lukan t-id-rebba akken lɛali, anta tameṭṭut ara iqader d tamenzut? D tayemmat. D tayemmat akk i yuklalen leqder, d tayemmat i d aɣerbaz, ur ɣrint ara tyemmatin-nneɣ, skrent-d tarwa ɣran. Tameṭṭut txeddem d taṭbibt ɣef tarwa-s, ma helken tettdawi-ten, d takwafurt tmeččeḍ-asen, txeddem-asen akk les coupes i icebbaben-nsen, d tapsikulugt muḍnen warraw-is. Aḥmed Sɛidi, tenniḍ-d iḍelli awal acek-it, n tt-id-yiwin ḥaram ḥalal, exactement, Aḥmed Sɛidi, mazal-aɣ ass-agi en 2022, malheureusement. Ay adra, normal ad d-texdem tameṭṭut srid neɣ ur t-id-txeddem ara, c'est malheureux, mazal nekkini ad muqleɣ, est-ce que ayen d-xedmeɣ yelha neɣ ala, ur ttmuquleɣ ara ma yella xedmeɣ-d srid neɣ ur d-xdimeɣ ara. Ad sḍelmeɣ iman-iw ma d agla xedmeɣ-d ayen ur nemɛin ara, ad sḍelmeɣ iman-iw ma yella kkseɣ sser, ad sḍelmeɣ iman-iw ma yella xedmeɣ tixnanasin, mi ur mazal ara ttmuquleɣ ma yella srid en 2022 d leḥlal neɣ d leḥram neɣ d lɛib neɣ d timerni yerniɣ argaz-iw, alkun rniɣ argaz-iw, mačči ar srid ara d-kecmeɣ ad ttmeslayeɣ ɣef tmaziɣt d teqbaylit, d leqder i s-d-giɣ i wergaz-iw, au contraire. Argaz-iw yefreḥ mi ara d-xedmeɣ sridat ad ttmeslayeɣ ɣef teqbaylit d tmaziɣt, d ccerf i s-d-rniɣ d iseɣ, d l'honneur i s-d-rniɣ i wergaz-iw, yeẓra d acu xeddmeɣ, yettkel ɣef tmeṭṭut yesɛa, d ayen xeddmeɣ deg uɣerbaz i xeddmeɣ dagi di sridat. Donc, nniɣ-d llant kra n temsal cukkeɣ yewwi-d ass-agi ad nesfeḍ akka ciṭuḥ aɣebbar fell-asent. Llan leɛbad, llant tlawin, ilaq ad tt-id-nini daɣen, mačči akk tulawin d tilawin akken d-yenna yiwen iḍelli. Llant tulawin ur uklalent ara leqder d tidet, ula d nekk je suis pour. Tella tmeṭṭut ur tuklal ara leqder. Tameṭṭut ibeṭṭun, tameṭṭut yessebrawen, tameṭṭut ixeddmen tixnanasin, tameṭṭut ɣas ulamma d tamuffirt txeddem ayen ur nlaq ara, tinna mačči d tameṭṭut pour moi. Tameṭṭut taqbaylit d iseɣ, tameṭṭut d tin iẓeṭṭen, tameṭṭut d tin ibennun, tameṭṭut d tin iḥerzen. Ula d argaz akkenni, mačči kra n win yelsan aserwal d argaz. Ass yecban ass-agi, mi ara ttxalaḍeɣ kra n yergazen, ferḥeɣ imi d tameṭṭut. Ferḥeɣ ass-agi imi d tameṭṭut i d-yefka Rebbi. Nettwali kra n yergazen, wellah ar d lɛib, yecmet ad d-tiniḍ fell-asen d argaz. Donc, llan sya, llan sya, myal tirt tesɛa akerfa. Ass yecban ass-agi, tameṭṭut d wergaz, i sin xeddmen, i sin ɣran, i sin ffɣen, yewwi-d ad myawin, yewwi-d ad msefhamen, yewwi-d ad ssersen les points sur les i. Wellah aql-ikem d l'honneur n tmurt taqbaylit, mačči kan i wergaz-im. Ṣaḥit ay Amaziɣ ilelli, tanemmirt a gma, ẓriɣ tbeddeḍ-d ar yidis-iw am yal tikkelt. Qader Yasin, tafaska tameggazt, ɛeslama-k a Qader, acḥal ay ulac-ik. Ɛebdellah Meǧqun, ad kem-iɛin Rebbi, ncallah, ncallah, a Ɛebdellah. Umrabeṭ, azul, azul, a weltma, ça va, aql-aɣ nniɣ-d, donc ass yecban ass-agi, tameṭṭut awah Rebbi ad taẓ ar zdat, tameṭṭut ad tt-nwali d tapiluṭ tnehher l'avion-yat, tameṭṭut ad tt-nwali d tiṭbibin, nettwali-tent d des psychologues, c'est des journalistes, nettwali-tent deg myal taɣult, deg myal domaine. D wagi umi neqqar ass-agi taqbaylit, ça ne veut pas dire ma telsiḍ aserwal truḥ txedmeḍ, tu es loin n teqbaylit. Taqbaylit d ixeddim zeddigen, taqbaylit d abrid n tezdeg, taqbaylit d abrid n trugza, anda umi neqqsen aṭas n yergazen ass-agi, ad t-id-iniɣ à haute voix, ur ttagadeɣ yiwen, aǧadarmi ma ibedd-d ad qableɣ s lqedd, mi ẓriɣ aɛerqub-iw yeṣfa. Ass-agi, aṭas i nettwali di tmurt n Leqbayel, sels-asen kan jjip. Amek akken i qqaren, yella lemtel-nni s teqbaylit, d inzi, lqella n yergazen i yerran Mḥend d argaz, neɣ quelque chose comme ça. Quand même, argaz ur nettdewwir ara cclaɣem-is, argaz ur nekkat ara ɣef tidet, argaz ur nettazzal ara ɣef tlelli, ɣef trugza, pour moi ur yemmiriti wara ad yili d argaz, argaz ur nettgi wara i tmeṭṭut leqder. Tameṭṭut, mačči kan d le corps, mačči c'est des dessins tameṭṭut, tameṭṭut d iḥulfan, argaz ur nettqadar ara weltma-s tameṭṭut, neɣ ad d-tkecmeḍ ɣer tmeṭṭut, ad tettwaliḍ kan akken ttwalin waɛraben, d acu yessemgarden, ɣas ulamma ur ḥemmleɣ ara racisme, tameṭṭut d iḥulfan, tameṭṭut d abrid, tameṭṭut d ttrebga. Ma trebbaḍ tameṭṭut, trebbaḍ irkel timetti. Timetti irkel trebbaḍ-tt. D tameṭṭut i d-yessufuɣen uɛwijen, d tameṭṭut i d-yessufuɣen uzligen. Uzligen-agi nettwali akka ass-agi, ur ẓriɣ ara ma d tameṭṭut i ten-izelgen neɣ d nutni s lefhama-nsen iḍeyqen i yeqqlen akkagi. Zik Leqbayel s tirrugza i squblen adrar luḍa, ass-agi qqlen d iceṭṭaḥen. Ass-agi nzan aṭas, ahat neɣ ad d-nini drus, meɛna mazal tarwa n leḥlal. D annect-agi ahat i ɣ-yessefraḥen. D acu yeǧǧan ass-agi ad kecmeɣ ɣer srid ad mmeslayeɣ ɣef teqbaylit? Ur d-qqareɣ ara d lqella yakk n yergazen i ulac, meɛna drus cukkeɣ i yellan ass-agi n yergazen ikkaten ɣef ṭṭabla, deg yergazen i d-iqqaren tidet, wamma tameṭṭut iban ccɣel-is, argaz iban ccɣel-is, ɣas ulamma ass yecban ass-agi aql-aɣ kif kif, aql-aɣ d ixeddamen irkelli, aql-aɣ neɣra, aql-aɣ nettnaḍaḥ, tutlayt tayemmat teḥwaǧ irgazen, tuḥwaǧ tulawin, neɣ tuḥwaǧ tameṭṭut ugar, imi d nettat i d-iskarayen tisutwin neɣ tisuta ar zdat. Rebbi iṭwel fi ɛumrek. Ṣaḥit a Takfarinas. Bonne fête. Ṣaḥit a Tita Tina. Nniɣ-d, malheureusement, ad kem-iɛin Rebbi deg ccɣel-im. Imi ḥemmleɣ-t, medden ttasmen, kkaten amek ara tt-sseɣlin. Twalaḍ, akkagi, Raca, mazal timetti-nneɣ, malheureusement, ur tḥemmel ara, surtout tameṭṭut ad d-yifrir, tettwali belli tameṭṭut d nnefṣ n lɛebd, nekk ad d-iniɣ tameṭṭut d lɛebd s lekmal-is. Tameṭṭut i d-yettrebbin tisutwin, tameṭṭut d-yeskarayen ṭṭebba, tameṭṭut d-yeskarayen ijenyuren, akken neqqar s teqbaylit, d tameṭṭut yuklalen aṭas n leqder, surtout tameṭṭut taqbaylit, nniɣ-d, tnuḍeḥ aṭas, mazal-itt ar ass-agi, ilaq ad tt-ɛefsen, ilaq ad s-rren takmamt, tu n'as pas le droit ad thedreḍ à haute voix, tu n'as pas le droit ad d-temmeslayeḍ, ayɣer, d acu i ɣ-ixuṣṣen? Aql-aɣ d leɛbad, am nekk am keččini, d acu i ixuṣṣen ass-agi, i wakken ur ttmeslayeɣ ara? D acu i ixuṣṣen ass-agi, i wakken ur ttdifundiɣ ara neɣ ur ttnaḍaḥeɣ ara ɣef tmeslayt-iw tayemmat? Mačči d ayen ixeṣren, mačči d ayen n diri, nkeččem-d i wakken ad d-nawi tamaynut, llan widak yessnen axir-iw, llan widak nessen kif kif, llan widak ssneɣ axir-nsen. Myal yiwen ad d-yernu tamusni ɣer wayeḍ, ulac lɛib di tmusni. De toute façon, nniɣ-d mazal leqdic n tmeṭṭut taqbaylit, tura kan i yebda Ɛmer. Nniɣ-d mazal tura i yebda leqdic n tmeṭṭut taqbaylit. Cerweɣ-t-id si zzman aqdim, ṣaḥit Ɛadel Ciban, smaḥ ma yezleg usefru, cerweɣ-t-id si zzman aqdim. Ma yella wi yebɣan ad d-yali akka yid-neɣ, nniɣ-d ad nawi awal ɣef tmeṭṭut, labeɛda tameṭṭut-nneɣ taqbaylit. Merzuq, azul, ça va, ṣaḥit. Ma yella wa d-yalin neɣ abrid mazal iḍul, mazal mliḥ iḍul ubrid, malheureusement, surtout ɣef teqbaylit. Bonne continuation, ṣaḥit Ceɛlal, azul Kabyle, Kabyle. Amaziɣ, nekkni s Leqbayel nḥemmel ad d-nesnulfu lɛib i wid ur nuklal. D tidet ay Amaziɣ, akka Leqbayel si zman akka di tegmat i d-yettuɣen. La femme et la société, exactement, a Tiziri. Ẓriɣ ara ma d kemm i d-yuran seg lina Tiziri, justement, ussan irkelli d ussan n tmeṭṭut, ayɣer alma 8 deg meɣres, yerna nekk ɣur-i c'est une insulte, d rregmat n nnefṣ n wass, ad txedmeḍ alma d 12, umbeɛd 12 d asawen ad d-taseḍ ad tniwleḍ imensi, atan yekfa wass. Anida-t lɛid dagi, anida-t lɛid? Ɛeddi-d a Ɛmer, ad twaliɣ, atan s uṭabliyi, mazal ur yekkis ara aṭabliyi, Agila, rwaḥ in-as azul. Bibras, Bibras, azul a weltma, ɛeslama, in-as azul fell-awen, sers arway. Azul fell-awen. In-as tameɣra tameggazt. Tameɣra tameggazt. Tamerbuḥt. Tamerbuḥt. Mi barki, bonsoir madame, bonne fête, ṣaḥit. Nniɣ-d anda-t lɛid deg uzgen n wass, justement, la femme kabyle a adapté la mentalité des sociétés orientales. Elle accepte de devenir juste un objet et reproduire. Exactement, Kabyle, akka, tewwi-d kra si hnakin. Bonne fête, ṣaḥit. Anwa ara d-yalin did-neɣ? Tanina n Ǧerǧer, waqila ad d-tali. Ǧerǧer, Ǧerǧer yessawel i Lores. Fadila, azul, azul, azul. Salam, mɛeslama, Kerrum. Saɛid, tanemmirt a weltma, ulac fell-as. D lwajeb asirem ad yili deg wulawen ad yefti, xas akka lweɛd iteqqes, ɣas mazal lweɛd ass-agi iteqqes, meɛna d lwajeb asirem ad yili. Azul a ɛemmi. Azul a Tanina. Allô. Wa Tanina. Anɛam. Azul a tamaziɣt. Ɛeslama. Azul a weltma. Lɛid tamerbuḥt akk i fell-am, i tlawin akk i ɣ-d-yettwalin. Ncallah. Allah, wigad yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, ama d irgazen ama d tilawin, kul yiwen ad s-d-yazen Rebbi ṣṣber d lkuraǧ. Tiyemmatin ad sgunfunt ncallah di talwit. Ncallah ya Rebbi, ddunit axir di. Akka tamaziɣt, xaṭi, ini-as lmut d abrid war nexli, obligé, tagi d ddunit. Ayen yebɣa Rebbi mreḥba. Ayen aɣ-d-ifka akk Rebbi mreḥba yes. Ayen ur nelha ara d ayen ay yexdem bnadem s ufus-is, a weltma tamaziɣt. D ayagi ur necbiḥ ara, d ayagi ur nelha ara. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ, wigad am d-iqqaren i tlawin ur nefki ara leqder i yergazen mi d-greḍ tiɣri, kam d-iniɣ kan yiwen wawal, a tamaziɣt, a weltma. Yella yiwen n uneɣmas di radyu tis snat, Ḥmed Ɛemmur, ad t-iḍker Rebbi s lxir, ttsellimeɣ fell-as. Netta i yeqqaren i nnuba-ines, skud llan yergazen, ma nedder yella wi ddren, yiwwas ad nefli tizi. Ad s-d-qqaren ayɣer ur d-teqqareḍ ara tilawin? Acu i sen-d-yerra? Yenna-yasen kan nga tella tirrugza, deg-s argaz, deg-s tameṭṭut, deg-s agrud di dduḥ ma ilul-d. Win yesɛan akk tirrugza, yenna-yas mačči mi d-tenniḍ d argaz, d argaz d amdan, tusma d argaz-agi neɣ d rrǧal-nni qqaren s taɛrabt. Yenna-yas ala, tirrugza, yenna-yas ama d tameṭṭut ama d argaz. Amdan akk yesɛan tirrugza. Akka d-qqen. Argaz yuklalen leqder, yellan d argaz, ilaq ad s-nini d argaz. Ad d-nini kan tameṭṭut yuklalen leqder, i iḥerzen axxam-is, i iḥerzen tarwa-s, i iḥerzen lǧiran-is, i iḥerzen tamurt-is, i iḥerzen tameslayt-is, tinna d tameṭṭut. Tayeḍ ur tuklal ara leqder tameṭṭut. Argaz kan i Tidet. Tidet. Nekkini daɣen ad sen-d-iniɣ i yergazen, ad s-iniɣ am tin iniɣ i kemmini, ini-as mačči yiwwas d tislit, leqrun d taklit. Am yeɛfu Rebbi. Akken ilaq ad ḥesben tameṭṭut a weltma. Akka. Akk ajmaɛin, daɣen yella yiwen wawal, yella yiwen wawal ad sen-t-id-iniɣ akk i yimdanen, d irgazen neɣ tilawin, ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i kem-id-isan d ufud i kem-ittlen. Akka d-nniɣ, atentin lɛibad haṭ leḥqen s aggur, 2022 aql-aɣ mazal wa d-yalin di live, neɣ wa d-ixedmen srid, neɣ wa ixedmen, neɣ wa yeffɣen, neɣ nekkni nelha-d d wanect ur d-nelha ara tmusni a weltma, Exactement. Nekkni nelha-d d qaluqal. Mi akken neqqar nekkenti s teqbayliyin, nniɣ-as, zeddigeɣ am lfeṭṭa, teqqseɣ am tmes. Anda bɣuɣ iliɣ, nekkini ad iliɣ kan taqbaylit. Am yeɛfu Rebbi a Taninna. Xaṭer taqbaylit ma teffeɣ ɣer berra tettekleḍ fell-as, ma teqqim deg uxxam tettekleḍ fell-as. Akken jaḥen yergazen d lesnin a weltma, ǧǧan-d dderya-nsen ur ten-ssinen ara akk, tameṭṭut weḥd-s i ten-id-yessekren. Neɣ ala? Muqel wi d-yeǧǧan Ɛebban Remḍan, wi d-yeǧǧan Amiruc, wi d-yeǧǧan. Anɛam. Atan iḥers-iyi-d Ɛmer, d acu ad s-xedmeɣ? Iḥers-iyi-d Ɛmer. Amek? Iḥers-iyi-d mmi. Iḥers-ikem-id Ɛmer? Ih. Ini-as qqim kan s laq. Ini-as ass-agi d nnuba n tlawin. Ini-as iho. Ad neṣf n wass, mačči yiwet wass. Ih. Ini-as, ala ass-agi, ini-as ass-agi d nnuba n lxalat. Ini-as ncallah ad wen-nexdem ula kenwi nnuba-nwen yiwwas. Ɣas nnuba-nsen kul ass. Kemmel awal-im, acki-t ɣef Ɛebban Remḍan, tamaziɣt, a weltma. D tameṭṭut i d-yeǧǧan Ɛebban Remḍan, d tameṭṭut i d-yeǧǧan akk imeqqranen. I d-yeǧǧan Ɛebban Remḍan, i d-yeǧǧan Amiruc, tameṭṭut i d-yeǧǧan Ḥasiba, tameṭṭut i d-yeǧǧan Si Lḥewwas, i d-yeǧǧan Mulud Mɛemmri, i d-yeǧǧan Ṭaher Ǧaɛut, Faḍma n Sumer, i d-yeǧǧan Dihiya, i d-yeǧǧan imezwura, i d-yeǧǧan Masinisa, i d-yeǧǧan Yugurten, akken bɣun, tameṭṭut i ten-id-yeǧǧan. Wagi ilaq imdanen belli ad ẓren. Muqel, argaz d nnefs si tudert, tameṭṭut d nnefs si tudert. Ulac argaz bla tameṭṭut, ulac tameṭṭut bla argaz. D Rebbi d-yefkan ddunit akkagi. Tudert, nihni tudert, axaṭer ma neddukel afus deg ufus, labudda ala ayen ilhan ad nemger, a tamaziɣt a weltma. Ncallah. Ini-as imensi if mlalen yaggan ad d-yas bnin. Voilà, dagi kan, dagi imennaɣ i yergazen-nneɣ, mačči d ccwal ay yilin ilaq gar. Akk ajmal. Ccwal, win tekkreḍ ad ixdem ccwal. Awi-d wa ad tt-yebnun, wa ad tt-iseggmen, wa ad d-yawin ayen ilhan. Ilaq ad neddukel afus deg ufus. Xaṭer ma neddukel afus deg ufus, lehna, talwit, iẓeṭ. Mlalen lɛibad, llan yemdanen a weltma, ad ččen imekli, ad zeggen imensi, mani ɛacen tudert-nsen. Ɛacen. Ad ten-in-tafeḍ san, ṛṛezq yefka-yasen Ṛebbi, d les milliardaires ur ɛacen ara. Axaṭer mačči d adrim, mačči d ssɛaya, mačči d ṣṣifa, mačči d agi tudert, neɣ ddunit d lefhama. Ini-as lefhama am trika, aqlil win umi tt-yefka. Am yeɛfu Rebbi a Taninna, d awal. Axaṭer yenna-yas yella wabaḍ yekcem lakul. Akk ajmay, axaṭer yella wabaḍ neqqar-it nekkni s teqbaylit, yella wabaḍ yeɣra, yella wabaḍ yerɣa. Xaṭer llan yemdanen, tella leqraya, xaṭer tella leqraya, ad teɣreḍ leqraya. Ur d-tettawiḍ ara lefhama-nni, lefhama-nni, ma ur tetturebbaḍ ara yes, ma ur k-tt-id-yefka ara Rebbi, ini-as ay Lewnis Ayt Mangellat, tirrugza, ma ur tt-id-tewwiḍ ma d-tlaleḍ, ur tettnuz ara di leswaq. Tidet. Da nekkni akka, ilaq tameṭṭut s lhiba-ines, s lḥerma-ines, argaz s tirrugza-ines, s lhiba-ines, s lḥerma-ines. Yerna nekkini, ad d-iniɣ anga n tufiḍ. Argaz i yelhan. Argaz yesɛan tissas, yesɛan tirrugza, iban-d deffir-s tameṭṭut, a tamaziɣt. Am yeɛfu Rebbi. Anda n tufiḍ axxam yebded, tarwa teffeɣ-d. Anda n tufiḍ axxam ibedden, tameṭṭut-nni, tameṭṭut i t-isbedden. Nekk ad d-uɣaleɣ ɣer tlawin, yerna ad d-iniɣ mačči d tameɣra kan neɣ d ccḍeḥ, akken tewwiḍ-d awal, nekkini ẓriɣ ansi d-yusa, parce que ntabaɛ zik, zik wigad ay iheddren ɣef umezruy, iheddren akk ɣef yanan, tamɛict di ddunit merra, ẓriɣ amek i d-yusa 8 mars-agi, ẓriɣ asmi rɣant tlawin-agi, ihedder-d fell-asent zik, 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 aṭas ayagi, wigad ur d-necfa ara, Apti Buǧemɛa di la chaîne 2, aṭas i d-fkan, wigad yebɣan issnen lqima n tlawin, d acu-tent tlawin, tamaziɣt a weltma. Axaṭer akka ad d-tafeḍ tameṭṭut, ad tt-id-tafeḍ tapulit, ad kem-iɛuzz Rebbi, ula kemm ur txuṣṣeḍ ara a tamaziɣt, a weltma, ḥuddu ḥunu fell-am. Akka d-nniɣ, s lmendad n wigad yellan akka am kenwi, i s-nelmed akka, i s-neẓra akkagi. Xaṭer usaḍ wi d-ilulen yessen. Nekk ur ttsetḥiɣ ara ad steqsiɣ a tamaziɣt, ayagi d acu, d acu d-tenna tektabt-agi, d acu d-tura tektabt-agi. Wigad yeɣran akka ad ten-weṣṣiɣ, ad weṣṣin dderya-nsen, ama d tilawin ama d irgazen. Wigad ad d-ddmen kan ayen nesɛa deg yimyura n teqbaylit-nneɣ, neɣ di tmurt, llan di tmurt n Lezzayer, mačči d Leqbayel kan, mi nniɣ d agerruj ur nfennu. Tidet. U neqqel nekk ur ttakeɣ ara yelli la parole n ddheb. Nekk ur ttakeɣ ara mmi ṭumubil, asaɣ ṭumubil yekufay. Nekkini ad s-fkeɣ i mmi taktabt. Ad s-fkeɣ tamsirt. Ad d-imger ayen isa Yidir azekka, ad yidir yes i lebda. Akka, d awal, axaṭer nekkni neǧǧa idles-agi. Zik nekkni ad twaliḍ, Ad kem-iɛuzz Rebbi a tamaziɣt a weltma, axaṭer nekkni tura nserreḥ akk, nserreḥ i tɣuri-nni, nserreḥ i yidlisen-nni, tečča-yaɣ l'internet. Ukan mi d-iruḥ mmi, ma s-tesḥefḍeḍ si tazwara tamaziɣt a weltma, mi yekker ad yeṭṭes, ad iɣer xemsa, setta les pages seg udlis-nni. Ad yawi tamusni, yerna ad yeṭṭes, ad yaf iman-is fessus. Ad iḥemmel leqraya, ad iḥar melmi ad d-taweḍ tmeddit uzekka-nni, ad yernu leqraya-nni. Tidet. Ad s-teldiḍ allen, ad iɣer akk, axaṭer ayen i k-ihwan, ad d-ddmeḍ tamusni. Axaṭer tura mačči diri-tt l'internet, telha, lḥemdullah, aṭas i yelhan deg-s. Mi aṭas i ixuṣṣen, nekkni ilaq, tilawin ilaq ad asent dderya-nsent ma yili meẓẓiyit a tamaziɣt. Xaṭer parce que tura nekki ttwaliɣ di Facebook-agi, ass-nni, axaṭer rregmat a tamaziɣt a weltma di Facebook, win tekkreḍ ad yergem, yerna akken i sen-qqareɣ nekkini, rregmat d awal, tisusaf d aman, ḥaca-twen, ḥaca kemmini. Axaṭer yiwen, muqel acu ad txedmeḍ yelha. Nekkini txedmeḍ tmaziɣt ayen ilhan, ad muqleɣ ad anda ɣur-s ad xedmeɣ ayen ilhan. Mačči ad tt-id-regmeɣ neɣ ad regmeɣ wayeḍ neɣ ma yella yessexṣer-d yiwen deg wabaḍ n les pages neɣ ixdem-d un message akka. Ur ttanadeɣ ara win ad yessexṣer. Ad muqleɣ win tmaziɣt a weltma, ad t-muqleɣ s leqder d lḥerma, ad xedmeɣ am netta neɣ ad xedmeɣ balak axir-is netta. Axir-is. Ah, voilà, xaṭer yiwen, nitni ǧǧan-aɣ-tt-id xedmen annect-nni, Dda Lmulud, neɣ Ṭaher Ǧawet, neɣ Mulud Ferɛun, neɣ Kateb Yasin, neɣ Ṭaher Useddiq, neɣ timyura, neɣ tiflanin, neɣ Asya Ǧebbar, neɣ timezwura-nneɣ, bṣeḥ ilaq ad nadin, ad muqlen kan akka d-tenniḍ. Ma muqlen ɣer teqbayliyin-nneɣ, s amezruy-nneɣ, tameṭṭut taqbaylit mačči almi d ass-agi, a tamaziɣt. Seg zik, seg yemma-s n ddunit tettnaḍaḥ a Taninna. Ah, seg wasmi tebda ddunit, tameṭṭut taqbaylit tettnaḍaḥ, ur tuɣal ara ɣer deffir. Ama di lgirra, ama di tira, ama deg umezruy, ama di ssilima, anda terriḍ ad d-tafeḍ tameṭṭut taqbaylit tella. S uzday lqedd yerna Taninna, s Bahia Ferraḥ. Xaṭer aṭas ur neẓri ara. Anɛam? S uzday lqedd taqbaylit. Tɣenna Bahia Ferraḥ, aṭas ur neẓri ara Bahia Ferraḥ di yelli-s n Tubiret. Voilà. Nniɣ-am s tewzi lqedd-is, nniɣ-as yerna wen-d-rnuɣ, as-niniɣ aṭas ur neẓri ara belli Bahia Ferraḥ d yelli-s n tmurt n Tubiret. Mačči ad ẓren, axaṭer aṭas. Muqel kan les années 40-nni, bac la radio n teqbaylit kan, bac i teṭṭef ar ass-agi, grâce à tilawin tiqbayliyin. Nnant-id yergazen ixedmen di radio tis snat, yessnen lqima n tlawin a tamaziɣt. Xadiǧa d aɣerbaz. I s-teṭṭef tmaziɣt-nneɣ, ncallah ula d, ncallah a tamaziɣt, tasuta-agi d-iteddun, tasuta-nneɣ, la génération-inem a tamaziɣt tettekla. Ncallah tasuta d-iteddun tura, ar deffir-agi n tmecṭaḥ, ad sent-iniɣ a titbirin, a tisekrin. A timelḥanin n lhedra, a ticbiḥin n lfeṭṭa, di ṣṣifa di kulci, kemmlemt kan i tqendurt n Leqbayel, teqbaylit, tmeslayt, d nnif d lḥerma. D ayagi i nebɣa. Tiqcicin-nneɣ ad ilint, ad xedment, ad ɣrent, ad ffrent deg yigenni. D ayagi bɣiɣ ad sent-id-iniɣ i teqcicin-agi, ad sent-iniɣ yelha ad tferḥemt, yelha ad telsemt, yelha ad tceḍḥemt, mi tezwar nnif, tezwar tirugza, tezwar teqbaylit akked lḥerma. Ula d arrac-nneɣ akka i asen-d-iniɣ. Ma ulac tamaziɣt, ulac, ulac, ulac. Argaz a tameṭṭut. Akken ad Akka, d tidet, tanemmirt. A tamaziɣt, bac imuqel, yiwen yesɛa weltma-s deg uxxam, iquder-itt, yesɛa yemma-s iquder-itt, yesɛa tameṭṭut-is iquder-itt, yesɛa xalt-, ilaq ula d tin akken ad d-temliḍ deg ubrid neɣ deg uxeddim-ik akken ad tqadreḍ a tamaziɣt. Nekk akken ad qadreɣ baba neɣ gma neɣ argaz-iw neɣ mmi neɣ lǧar-iw neɣ ɛemmi, ad qadreɣ win akken ad d-mlileɣ deg ubrid, win akken ad d-afeɣ deg uxeddim, win akken ad yecrek yid-s di lbis, mačči d ayen ur nelhi ara. Ad nmuqel, ad nezzi tagmat, nekkni ay ibnun tamurt-nneɣ. Ur d-yettas Tanemmirt, Taninna, yegzem usiwel, ɣ-tessuref akka weltma-tneɣ, yerna d lehdur lɛali akk i d-tehder. Ad wen-d-fkeɣ asteqsi i lmend akka n 8 seg meɣres, imi nettmeslay ɣef tmeṭṭut, anta tameṭṭut taqbaylit i yuran ungal amezwaru s teqbaylit? Anta tameṭṭut i yuran ungal amezwaru s teqbaylit? Ziɣ, ḥercet ziɣ. Anta tameṭṭut i yuran ungal amezwaru s teqbaylit? Tajmilt akk i tlawin nniɣ-d n umaḍal s umata, ala beɛda tameṭṭut-nneɣ, tameṭṭut taqbaylit, tameṭṭut tamaziɣt. Isem-is tmeṭṭut tamenzut i yuran ungal s teqbaylit? Imi d awal ɣef tlawin, anta tameṭṭut taqbaylit i yuran ungal s teqbaylit neɣ aruman s teqbaylit, isem-is ma yella wamek? A ziɣ ḥercet. Bonne humeur, ɛeslama. Ad irḥem Rebbi irkul wid yemmuten. Bonne humeur, ad irḥem Rebbi yemma-m, tiyemmatin-nneɣ irkulli, ad tent-ig Rebbi seg at ṛṛeḥma, seg at lǧennet, ya Rebbi. Ahat ziɣ anta tameṭṭut taqbaylit i yuran ungal neɣ le roman amezwaru. Bonjour Nadia, bonne fête, beaucoup de réussite dans ta vie. Ṣaḥit a Malika, ɛeslama akkit, nniɣ-d i wid d-ikecmen, tid d-ikecmen, drus n tlawin i yellan d tilawin, drus n yergazen i yellan d irgazen. Timetti ass-agi teḥwaǧ argaz, teḥwaǧ tameṭṭut, ur d-mazal ara wagi d argaz yezmer, tagi d tameṭṭut ur tezmir ara, yezmer wergaz, tezmer tmeṭṭut, ma yeddukel wergaz d tmeṭṭut, idurar ad rmimzen, ama sɛed-nsen ass-agi, ma mlalen yergazen akked tlawin, ad mlilen di teqbaylit d ubrid n tezdeg. Tanemmirt a Tanina, yegzem srid, yegzem usiwel plutôt, ad ɣ-tessurfeḍ. Tanemmirt a Derbal Ḥakim. Mačči Lalla Faḍma n Sumer tamaziɣt, xaṭi, Faḍma n Sumer d tagrawliwt, révolutionnaire, texdem lgirra, anta tamyarut, l'écrivaine n Tizi Wezzu. Faḍma n At Menṣur Ɛemruc, xaṭi a Crif, Faḍma n At Menṣur s tefransist i tettaru. L'histoire de ma vie, s tefransist i tettaru Faḍma, wala Ṭawes Ɛemruc, wala Ǧun Lmuhub Ɛemruc. Anta tameṭṭut i yuran s teqbaylit, srid s teqbaylit? Faḍma n At Menṣur, twacult n Ɛemruc ttarun s tefransist, ama Ǧun Lmuhub, ama Ṭawes Ɛemruc, ama d Faḍma n At Menṣur Ɛemruc. Tameṭṭut taqbaylit i yuran ungal amezwaru, mačči d Ṭawes Ɛemruc i yella. Xaṭi a Ṭawes. Werdiya Ṭawes Ɛemruc, xaṭi, s tefransist i tettaru, Le Grain magique et tout. Anta taqbaylit i yuran s teqbaylit, azul a Sophie? S teqbaylit, a? Ahat ad d-tekcem yid-neɣ Dehbiya seg Marikan. Tameṭṭut taqbaylit, nniɣ-d n Tizi Wezzu, tura ungal amenzu s teqbaylit. Tanina, azul d rrbeḥ, ça va, bonne fête madame, ṣaḥit. Linda Kudac, tanemmirt, isem-is wagi? Siran Kabil, tanemmirt. D Linda Kudac, tani yegguma ad kem-id-yessali, peut-être si Asya Ǧebbar. Non, d'ailleurs, Warda Hawdi, neɣ isem-im. Tagi, isem-is Linda Kudac, tewwi le prix n Asya Ǧebbar, 100 melyun. Tiwi un prix n Asya Ǧebbar, Linda Kudac. Oui, a Siran, d Linda Kudac. N At Wasif, normalement, Linda Kudac, exactement. Bonne fête, ṣaḥit, Rosie Blanche. Jasmine, ɛeslama Yasmina, azul a Nadia, ɛeslama. Tafaska tameggazt tamerbuḥt. Ulac uɣilif, Liberty. Azul. Azul. Azul, azul. Yegguma. Bravo à moi, oui, bravo à toi. Siran, ayyuz, ayyuz i neqqar s teqbaylit. Mačči d Taseɛdit Yasin, xaṭi, azul fell-am a taɛzizt, Tiziri Leqbayel, aql-aɣ ddeqs-is ad d-nini, lḥemdullah. Taseɛdit Yasin, xaṭi, s tefransist, Linda Kudac, Racid Rabiɛ, oui. D Linda Kudac. Azul ar Sidi Ɛic, Dehbiya Ḥemmadi ɛiwed tceggɛed. Cirif win, anna-d Linda Kudac, ad s-nsiweḍ azul d aḥmayan. Syagi, d tamdakkelt, d tamyarut, d tamarut, neɣ écrivaine, aɛecciw n tmes, tamacahut-iw taneggarut, Linda Kudac. Ḥakim, azul. Ma yella wara d-yalin yid-neɣ? Oui, a Dehbiya, d Linda Kudac, yeggumma ad d-yessali. Ɛiwed ceggeɛ-d a Dehbiya. Ɛid saɛid, ṣaḥit. Warda, d'accord. Ḥusin, bonne fête, ṣaḥit. Tafaska tameggazt irkul tamerbuḥt i myal tameṭṭut anda ma tella, nniɣ-d ala beɛda tameṭṭut taqbaylit, taqbaylit i ɣ-yecqan, taglizit, taṛumit neɣ tamarikanit, nekk ɣur-i taqbaylit, tif-itent di kulci. Oui, Ɛli d Linda Kudac. Yegguma ad d-yessali Dehbiya, ur ẓriɣ ara ayen. Je pense ula d nekk ad gezmeɣ srid, balak ad d-nuɣal ticki ma yella ur neɛyi wara, nettaqara. Mazal ciṭuḥ lxiq deg wul, nessaram ad yekkes. Nniɣ-d ṛṛeḥma akk i yemma d tyemmatin irkul yemmuten, teɣzi n tudert i tlawin anda ma llant, tudert n sser akked liser. Rnu-yaɣ-d isteqsiyen, wellah ar ɛyiɣ ciṭuḥ a Siran, ɣas ulamma bɣiɣ, balak deg yiḍ ad d-uɣaleɣ ma yella ur ɛyiɣ ara. Ad wen-d-fkeɣ akka kra n isteqsiyen abeɛda ɣef tlawin tiqbayliyin neɣ timaziɣin s umata. Ṣaḥ Kabila, azul wansi, ṣaḥit, Snusi, كل عام وانتم بخير, ṣaḥit. Yegguma ad d-yessali, cukkeɣ dayen kan. Ihi, akka ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas fell-awen, Mayas, azul. Bonne fête, ṣaḥit, ṣaḥ Kabila, tudert i tmeṭṭut taqbaylit tmaziɣt, tameṭṭut yettnaḍaḥen, nniɣ-d. Mačči Ṭawes Ɛemruc, bonne humeur, yettaweḍ-d retard, ad ssiwḍeɣ ṛṛeḥma i tikkelt nniḍen i yemma, ad tt-ig Ṛebbi seg at ṛṛeḥma, seg at lǧennet, ad testeɛfu di lǧennet, ncallah, nettat akked tyemmatin akk i yemmuten, teɣzi n tudert i tlawin nniḍen, anda ma llant, get azal i tmeṭṭut, argaz yettgan azal i tmeṭṭut, iga-t i yiman-is, argaz d-trebba tmeṭṭut akken iwata, ad iqader yemma-s tamezwarut, ad d-rnunt akk tlawin nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ttḥadaret iman-nwen, ar ticki, ma irad uxellaq.